Jeremia bung 34. Zedekia vauhilhna. Babulon kumpipa Nebukadnezzar te a sepaih hon tengteng, amah thunuai a lei a vaihawmna gam tengteng leh mipi tengteng in Jerusalem leh a khopi tengteng a sual lai ua Toupa kiang akipan a Jeremia kianga thu hong tung. Israel Pathian Toupan hichiin a chi: Juda kumpipa Zedekia va houpih in, hichiin a chi: Ngaiin, hiai khopi Babulon kumpipa khut ah ka pe ding a, meiin a hal ding, a khut akipan na suakta het kei ding, mat na hi ding a, a khut ah a hon pe ding ua, na mit ngeiin Babulon kumpipa na mu ding a, paukam ngeiin na houpih ding ua, Babulon gam ah na hoh ding hi. Himahleh, aw Juda kumpipa Zedekia, Toupa thu ngaikhe zel dih, na tungtang thu ah Toupan hichiin a chi: Namsiauin na si kei ding a, muang takin ahi na sih ding. Na ma ah kumpipa masa na pipu gimlim a halsak bang un nang leng a hon halsak ding uh, a hon sun ding ua, ehe he, ka pu, chiin thu ka khah ta hi, chih Toupa thupawt ahi, chiin. Zawlnei Jeremia in hiai thu tengteng Jerusalem a Juda kumpipa Zedekia kiangah a gen a, Babulon kumpipa sepaih honten Jerusalem leh Juda khopi om lai tengteng, Lakis leh Azekah a sual lai un Juda khopi lak a kulh neite hiaite kia ahi ta uhi. Sikhate zekhemna nasep. A kumpipa Zedekia in Jerusalem a om mipi tengteng kiangah michih in a sikhanu toh a sikhapate uh, Hebru nu hiam, Hebru pa hiam ahih uleh a khah ding uh ahi. Michih in Hebru pasal hiam numei hiam sal a a neih peuhmah a suahtaksak ding ahi. Kuamah in ama Juda sanggampih sal a a neih louhna dingin, michih in nasemnu hiam nasempa hiam a khah ding hi. Amau na sepsak in kuamah a om ding uh ahi kei chih thukhun pommi heutu tengteng leh mipi tengteng in thukhun a mang ua a khah ta uhi. Himahleh huai nungin a kihei ua a nasemnu uh leh a nasempa uh a khahsate uh a la kik, a kai kik ua, a thunuai uah a nasem mi dingin a koih nawn uh. Huaiziakin Jeremia kiangah Toupa thu a hong tung nawn a, Toupa Israel Pathian in hichiin a chi: Aigupta gam saltanna inn akipan ka pi khiak niin na pipute uh kiangah thukhun ka bawl a, michih in a unau Hebru mi kianga zuaksa kum guk a na nasemsa a kum sagihna tawpin a khah ding ahi, chiin. Na pipute un bel a hon ngaikhe kei ua, a bil uh a doh kei, a sam kei uh. Tuin nouten na hong kihei ua, michih in a invengpa kianga noplenna thu puangin, ka mitmuhin thil dik na hon hih ta uh ua, ka min tamin ah ka ma ah thukhun na hong kibawl ta ua. Himahleh na kihei nawn ua, ka min na hihbuah un a ut bangtak ua na khahsa nung uh, na sikhanu leh na sikhapa uh na pi kik nawn ua, na thunuai uah nasem mi ding bang, sikhanute ding bangin na koih nawn uh. Huaiziakin Toupan hichiin a chi: Michih ama unau leh ama invengte kianga noplenna thu puang dingin ka thu na ngaikhe kei ua, ngai un, ken na kiang uah noplenna thu ka puang hi, chih Toupa thupawt ahi. Namsaute, hipite, kialte ahi ding, lei a kumpi gamte tengteng laka paihkhiak dingin ka hon bawl ding hi. Huan ka thukhun bohsiate ka ma a bawngnou atphel kikala paisuak hialin thuchiam a tangtunsak lou mi, Juda heutute leh Jerusalem heutute, michilgehte, siampute, mipi tengteng, bawngnou atphel kikala paite, a melmate uh leh a hinna zong mite khut ka pe ding a, huchiin a luangte uh tunga leng vasate leh lei a gamsate an ding leng lel ahi ding. Huan Juda kumpipa Zedekia leh a lawite, a melmate uh leh a hinna zong mite leh Babulon kumpipa sepaih hon nou hon paisansate khut ah ka pe ding hi. Ngai un, hiai khopi a hong kik nawn dingin thu ka pe ding a, chih Toupa thupawt ahi. Huchiin a sual ding ua, a la ding ua, meiin a hal ding ua uh, luahmi omlouin Juda khopite ka hihgam vek ding, chiin.